Si pones unas patatas cocidas de bote en un recipiente apto para microondas, le troceas un par de chorizo como buenamente puedes, le añades un par de cucharadas de carne de pimiento choricero, un pellizquito azar, otro de pimienta, un chorreón generoso de aceite, pimentón dulce de la vera. A todo esto le haces la removición, lo cubres con cardo de pollo, lo tapas con film transparente, agujerito en medio para que respire, para tu microondas 10 minutos a máxima potencia. Ahora el truco del chef. Si te gusta como a mí, espesito, pones patata con un poquito de cardo, le haces la machacación, se lo añades y tendrás esta receta para vagos. Patatas a la riojana al estilo tradicional. Al estilo tradicional de los vagos. Os creéis los riojanos que por estar ahí en el norte os ibais a escapar. Pero el que ya nunca tampoco podrá ir a La Rioja es nuestro experto. Esta vez desde Logroño, que rima con ¿Cómo está eso, niño? Espectacular. Pero qué pereza tú.